Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ing, kơmơi mơđung tơlơi yơt lê, hăng tơlơi rŭng răng kơnuk kơna Yuan, hăng ană ƀôn sang ta ñu pô. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ñu pô ră anai ta ƀuh hiư̆m pă, ta ƀuh lĕ kơ tơlơi hơdip ta ñu, lĕ dơ̆ng abih bang kơ tơlơi bruă mă. Ñu ƀơ̆ng sĭ lŏn ala kơ ană ƀôn sang, lĕ dơ̆ng ƀôn sang lĕ lŏn anai lĕ lŏn kơ ană ƀôn sang kơ ñu tơlơi sĭ mlĕ, lĕ dơ̆ng hăng tơlơi lŏn. Ta ñu brơi ană ƀôn sang pla, kơ ƀă kơi keo ñu yâo. Samơ̆ anŭn kơi keo anŭn lĕ jing lŏn čong čah bhiâo lŏn ala anŭn lĕ biă mă ƀu hmâo keo tui hlăm ar. Jing mơnuih ƀôn sang hmâo ƀiă đô. Samơ̆ tơlơi ƀiă đô ñu sĭ lĕ hiư̆m pă ană ƀôn sang djơ̆ hrơi blan nao mă, lĕ dơ̆ng ñu ƀu lĕ ƀu brơi ôh yua dah lŏn kơnuk kơna. Yua anŭn lŏn kơnuk kơna anŭn lu ană ƀôn sang ñu rŭng răng hiư̆m pă lĕ lŏn kơnuk kơna jing hmâo ƀiă đô tơ ñu. Lĕ dơ̆ng anai hơnai lăng ƀơi pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn ta ƀuh ană ƀôn sang ñu pô gah anăm ning. Kơ tơlơi lŏn ala brơi ih khăp sem lăng tơlơi ană ƀôn sang ñu rŭng ră anai. Yua. Jing lơ hrơi anai lĕ lơ 6, lơ 11 anai. Nhau rồi, ƀơi hă? Kơ lĕ tơlơi hơdip ƀing Yuan anai met wa, lăng yơh. Lŏn ala abih bang prŏng dŏng sua lŏn ala yơh. Yuan ñu pô ñu kăn lui lơ̆m mơ̆n. Ih ƀuh met wa, ayŏng adơi plơi pla, ih ƀuh lĕ kơnuk kơna kơ ñu pô, hiư̆m pă, ană ƀôn sang wơ̆t ană ƀôn ƀuh đah kơi dêh, đah bơni sel đuč samơ̆, ƀing kơnuk kơna ƀing wai lăng lŏn, lĕ dơ̆ng ƀing hăng kơnuk kơna mă bruă čăm ƀing ană ƀôn sang kơ ñu pô. Hiư̆m pă tui ta ƀuh ră anai, hiư̆m pă, hmâo mơ̆. Ñu yua tôn trọng dân, hmâo mơ̆ ñu lĕ lòng dân ñu hă, kiăng kơ lòng dân hmâo ôh. Ñu mă bruă kơ ñu bảo vệ kơ đảng ñu pô, bảo vệ kơ tơlơi prăk kơ ñu, tơlơi bruă mă kơ ñu pô đôč. Ñu lăng ană ƀôn sang ñu pô. Ƀu tŭ yua sa mơta lơkơt ôh. Yua anŭn tơlơi anai ană ƀôn sang ñu anai tơlơi ƀuh hiư̆m pă lĕ, djăp tring, djăp anih, Yuan yua mất người dân, mất lòng tin với đảng. Yua kơ ñu mơi bruă ruai người dân mất lòng tin với đảng, kiăng tơ kơ bruă ñu ngă. Hăng tơlơi ñu mơgăl, hăng tơlơi ñu kiăng mơdrŏng ñu pô sĭ lŏn ala ană ƀôn sang tơ ñu pô mơ̆. Yua anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi ƀuh rŭng răng ră anai, kơnuk kơna, hăng tơpul djă bruă kơnuk kơna, lĕ hăng ană ƀôn sang pơčăm pơpiêng ƀơi gah hmua. Lâm trường đập dân, lĕ ah. Lâm trường đập máy đập dân này, đập dân này. Đấy, có khổ không nào? Dân bắt đầu là mình xuống này. Dân bắt đầu nhớ rồi, kìa, nhiều số này. Wăt an ninh, wăt lâm trường, wăt công an nào. Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Gah Thanh Hóa, Nghệ An, met wa. Ih ƀuh yơh, ih lăng abih bang tơlơi hơdip tơ ñu, ñu mơ̆ng ñu ngă soh, ñu čăm ƀing ană ƀôn sang, ñu ƀu kiăng pô yua kơ pô hlơi kiăng đuaĭ yơh ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh lu mơ̆ng anai pơ anăp ka ôh anai mơ̆n kơčŏk mơ̆ng blŭ đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh kơ tơlơi hơdip Yuan. Ƀing ană ƀôn sang ñu pô, wơ̆t kơnuk kơna ñu pô, ră anai rŭng mơai tăm yơh thŭn blan anai, thŭn 2023 anai. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp tŏ mơ̆ng hrơi anai yơh. Hrơi tăm brơi blan tăm dih ta ƀuh ôh. Mơ̆ng anai pơ tlôn ta ƀuh lĕ nơ̆ng kăp tơp anŭn. Anŭn ră anai dơ̆ng kơ anai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hlâo tơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Lĕ dơ̆ng rŭng pơtuh pơphao dơ̆ng ñu pô mơ̆ ră anai mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah tơlơi anŭn ñu hmâo laih. Ană ƀôn sang ñu prăp met lĕ kơ hlâo laih kơ tơlơi anai. Ñu thâo Đảng Cộng sản Việt Nam. Ƀu thâo khăp kơ ană ƀôn sang, thâo wai lăng kơ ñu pô ôh. Laih dơ̆ng ngă hma mơ̆ ngă hma mơ̆, đĭ dêh ngă hma dêh mơ̆. Yua anŭn lŏm ta hơnai lĕ tơlơi mă bruă công chức nhà nước đôč yơh hmâo tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng dân đen ñu iâu anai. Laih dơ̆ng dân quê ƀu hmâo tơlơi hơdip tah. Yua anŭn ană ƀôn sang ñu rŭng prăp met kiện cáo, nao pơ xã pơ ñu, nao pơ tỉnh pơ ñu, ƀu dưi giải thích pơ xã thỏa đáng ôh, kơ lŏn ala ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip anai. Anŭn mơ̆ brơi ih sem lăng dơ̆ng tơlơi rŭng anai. Ñu lĕ ană plơi lĕ kích động, ih ƀuh yơh. Ñu čăm piêng ñu lĕ ană ƀôn sang yơh, kích động kơ ñu, ih ƀuh yơh. Ôi, các bạn, nó thuộc cái nước nào không? Dân có quyền nói, có quyền lên tiếng. Tôi có quyền nói, tôi có quyền nói. Ih ƀuh lĕ ană ƀôn sang ñu lĕ. Dân có quyền nói, có quyền lên tiếng, samơ̆ ñu dập tắt quyền ană ƀôn sang, dập tắt ană tơlơi hiăp kơ ană ƀôn sang ƀu brơi hiăp sa mơta lĕ kiăng ñu. Abih bang wơ̆t tơlơi hiăp wơ̆t kơ bruă ngă kơ ñu yơh brơi. Tơdah ih hiăp ih ƀu ngă ôh tui anŭn ñu kiăng mă čăm piêng lŏm ta kơ ñu ngă ană ƀôn sang kơ ñu pô đa đa. Yua anŭn riêng kơ Yuan hơnai, ta lĕ tị nạn čar arăng lu mă, tị nạn kinh tế, tị nạn chính trị. Lu mă nhất ñu tị nạn kinh tế yơh lu. Yua ñu ƀu dưi hơdip ôh lŏn čar kơ ñu pô, kơnuk kơna ñu pô. Thậm chí mơ̆ng anŭn ană khua ñu mơ̆n, dưi hmâo prăk tăp năng nao mă bruă čar kơ Malai, ƀôdah Úc, Canada, New Zealand, Phần Lan, čar Anh hoặc čar Đức. Ih ƀuh lĕ thŭn hlâo dih hmâo tŭm tuh čô djai mơ̆ng kơ thùng container. Yua nao mă, yua iâu xuất cảnh lậu đĭ dêh Đông Lạnh anŭn, djai hmâo tŭm tuh čô djai, mơnuih Việt Nam. Yua hơget mơ̆ng anŭn arăng xét nghiệm tử thi, mơ̆ng anŭn lĕ djơ̆ ană kơnuk kơna soh, ngă ƀing djă bruă mơ̆ng Bộ trưởng Công an, laih dơ̆ng mơ̆ng Quốc hội. Ană biă ñu djai anai, ih ƀuh yơh. Yua anŭn arăng ƀuh laih kơ tơlơi ñu pô, ană biă ñu pô, kăn tơlơi ơ lĕ mơ̆ amĭ ama ñu ngă kơ tơlơi lŏn ala anai, ñu thâo hlâo dih ƀu hmâo kơjăp ôh. Yua anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ ih sem lăng dơ̆ng. Không biết, không phải đập dân nhá. Cái gì cũng có pháp luật giải quyết nhá, không phải tự ý đi đập dân nữa nhá. Ai ta? Lâm Trường cả cho ai? Lâm Trường, tỉnh cả, có tỉnh cả, có cả cho huyện, huyện cả cho ai mà kể, huyện Lâm Trường cả cho ai? Bao nhiêu lời hứa bằng xã cũng không có giá trị nữa. Hứa bao nhiêu lời hứa bằng không? Không bao giờ có giá trị nữa. Chưa ai có định giá trị nữa. Ai làm định giá trị là sẽ cắt đứt cái dân của nó nhau mà. Lấy nước mà trả lại. Hứa với dân như vậy. Hứa với dân bao nhiêu năm, 70 năm rồi rồi. Ƀơi ah, hứa với dân mấy năm trời laih ñu lĕ. Samơ̆ abih bang ka ƀu hmâo ngă brơi kơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi rơngai laih tơ̆ng hơp tơlơi anŭn ôh. Quyền đất Lâm Trường ñu ƀuh yơh. Nói chung với người này, tất cả mọi người dân không hiểu, không biết, dân ngu cũ đen làm theo tính cách của dân. Bao nhiêu cuộc họp tiếp xúc cử tri, xã có hứa sẽ có một ngày cấp đất cho dân, nhưng đến bây giờ một lần Ƀuh yơh, sẽ một ngày cấp đất, sẽ ră anai ñu cấp đất mơ̆, ƀu hmâo ôh. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi khăp ing ih ƀuh kơ tơlơi yơh lĕ pơdah pơkăm hăng Yuan ană ƀôn sang ñu pô hmâo tơlơi rŭng răng yua kơ lŏn ala. Ok, bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing ih ƀuh laih kơ tơlơi mơ̆n dah Yuan ră anai ñu rŭng răng prŏng pơmă mơ̆ng anai pơ anăp. Anai ka anai mơ̆n kơčŏ đĭ anai kơčưm mơ̆ng anai pơ anăp mơ̆ng Bắc truh pơ Nam, Nam truh Bắc ƀing Yuan ñu pơrŭng yơh kơnuk kơna kơ ñu pô. Anŭn ta kơsem lăng ană ƀôn sang kơ ñu pô, djai kơ ñu pô. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang hăt khăp ing Jrai New Free pơčeh kơ reh. Bơni ta ƀă anih tơpă plơi.